Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al hikayatu tsalitsatu, cerita ketiga, fil jiddi, pada bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Biljid, pada bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu maksudnya. Ba'da kasril qulubi, sesudah pecah hati karena kada naik misalnya, karena tadiri misalnya, karena kada dapat, lalu pecah hati nih. Pecah hati itu jangan maulah kita putus asa lalu ampih menuntut ilmu, salah nih. Pecah hati itu malahan membuat kita termotivasi untuk meningkatkan diri dalam menuntut ilmu. Jadi di sini ada dikisahkan, pecah. Terbang tak pakai isok aja sih, Pak. Terbang menakan pecah. Wa kana sababu ijtihadi Syekh Kiai Mahrus Ali Lirbaya, adalah sebab bersungguh-sungguh Syekh Kiai Haji Mahrus Ali Lirboyo. Kiai Mahrus Ali ini ulama karismatik di Jawa. Jadi termasuk pengurus besar Nahdlatul Ulama. Ini termasuk mustasyar BBNU. Kiai Mahrus Ali ini bakaramat waktu sidin beruku. Jadi waktu sidin orangnya ahli hisab, ahli ruku, Kiai Mahrus Ali ini. Jadi sidin mutur sidin tuh suahnang gugur dari jembatan, gugur ke sungai. Maka berjam-jam tuh di sungai itu motor tenggelam. Abut orang di luar nih mati jo kiai nih mati jo. Maka ulama besar, alim besar, pimpinan Lirboyo nang punya murid puluhan ribu. Nah, hanya mendatangkan alat. Motor tuh dibawa di dasar sungai sudah. Nah, begitu artinya alat datang sampai ke buhan penyelam tuh memasang alatnya itu untuk mengangkat motor, jadi buat penyelam masuk. Ternyata apa? Kiai Mahrus Ali itu dalam banyu motor tuh otomatis kan masukkan banyu nih. Nah, dalam banyu sini beruko dalam banyu. Karamat sidin tuh beruku dalam banyu sidin, santai aja sidin di dalam motor, udah butuh hibak lan banyu dimasuki banyu. Nah, saya beruku lagi aja. Itu karamat sidin bisa berhinak dalam banyu, bisa beruku dalam banyu. Menikah anak beruku ayo tapi dalam banyu. Ada hukum kadai Kang. Aku ridha aja bila ikah anak beruku tapi dalam banyu. Nah, Kiai Mahrus Ali nih. Nah, awal pun wali kawah. Sama nang saya Abdul Qadir Jilani, ayo aja gua Qadir Jilani kan anak nyaman-nyaman. Tapi kok nggak di aku dahulu. Emangnya apa? Tulang ayam kumpulkan sidin. Qumi biiznillah. Hiduplah engkau dan izin Allah. Nah, tulang ayam menyatu. Tumbuh daging, tumbuh bulu, bongkok ayamnya. Namun masih dalam perjuangan, ada kau kita hendak bernyaman-nyaman menuntut ilmu tuh.
annahu bahwasanya Kiai Mahrus Zata yaumin, ya hebatnya kitab nih cerita tentang kiai-kiai yang ada di Indonesia waktu Sidin masih menuntut ilmu lalu jadi ulama besar sukses. Nah jadi kita tuh meniru tuh itunya, kadang meniru nang karamatnya dan baru ku dalam banyu kada itu kamu ada kawan itu ini nak Kiai Mahrus Ali ini sampai jadi ulama besar, sampai Sidin punya karamat besar. Nah Sidin waktu menuntut ilmu annahu bahwasanya Sidin Kiai Mahrus Ali zata yaumin suatu hari qad aqada akhuhu al-kabiru sungguh mengikat perjanjian akhuhul kabir oleh saudara Sidin yang tua. Siapa? Kiai Mahrus Ali nang tertua siapa? Kiai juga Kiai Afifi Asyarnubi. Asyarnubi terbalik noh. Asyarnubi Afifi Syarnubi. Asyirbuni ke sini? Hah? Asyirbuni ke tulisannya? Oh ya itu. Jadi Kiai Afifi Syarbuni leh. Cirebon, Syarbun Apip Syarbuni. Jadi Kiai Afifi nya bila kada kacamata pangan. Jadi nikmat tu tampulu ikam nilah mata tarang masih. Jadi behimat ikam menuntut ilmu tuh nya karena bertambah usia bertambahnya kayak itu nikmat tuh ditambah nikmat dikurangi Tuhan di satu sisi itu nikmat umur bertambah nikmat penglihatan dicabut tunggal dikitan itu ada aku nih bila marak nak ini bohong bayang bila nak ini nih nampak sedikit ngarannya plus. Kalau nang orang parak tubuh bayang itu orangnya min lah, jauh leh jauh udah melihat. Nah, ada aku nih bila parak nang bohong bayang bila jauh mau hikam itu jauh mau hikam nek tuh plus ngarannya penyakitnya tuh plus. Jadi tampulu ikam mata nyarak masih menuntut ilmu tuh bujur-bujur. Karena bila sudah mata kada melihat lagi ya Pak. Kiai Afifi Syarbuni mengadakan perjanjian musabaqata hifzi wa fahmi manzumati Alfiyat ibni Malikin. Mengadakan perjanjian. Nah apa perjanjiannya apa? Perlombaan. Musabaqah itu perlombaan mahapal memahami manzumah syair-syair Alfiyah ibni Malik. Alfiyah ibni Malik antara siapa? Bainahu antara Kiai Mahrus Ali nang masih jadi santri nang maadak ini dang sanak seorang kakak Tuhan yang sudah jadi kiai, antara Kiai Mahrus Ali wa baina munafisihi dan antara penantangnya tuh santri biasa aja seorang anak kiai anak pengasuh pesantrennya ismuhu ngaran munafis ngaran penantang siapa? Maksum. Hadiahnya apa? Ini berjanji nah Kiai Apip Syarbuni berjanji ala annahu atas bahwasanya kat ahda sungguh menghadiahkan Kiai Afifi menghadiahkan apa? Sarung Samarinda Lissabaki bagi pemenang. Hadiahnya sarung Samarinda. Ayo
Jadi siapa menang dapat sarung Samarinda. Wah ini ya bihais Maulana Aida. Bahari dasar paharnya sarung Samarinda. Nah walau bihais belum tampil lagi. Larang benar bahari itu, tapi selawi 30.000 sarung Samarinda itu 500.000 sudah. Dasar bujur. Jadi orang nang jadi Kiai Apip ini, ini perjanjian siapa menang dalam baharatan hafalan alpiyah, baharatan mempaham alpiyah, hadiahnya sarung Samarinda lis sabak bagi pemenang. Faghalabahu Ma'sumun, maka mengalahkan akan Kiai Mahrus Ma'sumun uli Ma'sum, kalah lawan santri, anak kiai, anak pengasuh, kalah lawan santri. Fawaqa'atil hadisatu, maka mempengaruhilah al hadisah ulih itu kejadian, mauki anakan sebagai mempengaruhi, berpengaruh benar. Berpengaruh benar di batin Kiai Mahrus, aku nih anak pengasuh, aku nih anak kiai, kalah lawan santri biasa. Wa khajala Syekh Mahrus, supan Syekh Mahrus Ali, supan benar Sidin. Wan kasara qalbuh, dan pecah hati Sidin, patah hati Sidin. Jadi pecah hati ini bukan karena diputusi cinta, kada. Pecah hati ini karena kalah perlombaan menghafal alfiyah, bukan perlombaan artinya lomba lari karung. Fadzahaba, maka pergi Kiai Mahrus. Kada lagi aku megana di pesantren Abah Lirbuyo sini, pergi sini. Wa talabal uluma, dan Sidin menuntut ilmu. Sebab selama aku masih di pesantren abah kunang ini, pesantren kakak kunang ini, aku sakahandaku peraturan, sakahandaku waktu belajar kah kada kah, belajar kah kada kah. Jadi Sidin ampih di pesantren, ampih bukan artinya nang bejejelenan kada. Sidin tulak kemana? Kepada wa talabal ulum, Sidin menuntut ilmu ila ma'had Kasingan. Kok Kasigan tulisannya Kasingan itu. Daerah jauh itu dengaran Kasingan, pesantren Kasingan. Ampun siapa? Li Syekh Kiai Khalil Harun. Pengasuhnya Syekh Kiai Khalil Harun. Jadi ngaran Harun nih hibat juga ngaran Harun nih. Ngaran nabi ada, ngaran pengasuh pesantren ada, gena-gena. Jadi Kiai Mahrus Ali itu mbak sudah Sidin mengaji di Kiai di Kasingan itu berhimas mengaji membuka hanyar thumman taqala ila Ma'had Lirbuyo, kemudian hanyar pindah ke Ma'had Lirbuyo itu pulang Pak Akabba, maka Sidin balukub betugul ala talabil ulum, atas menuntut ilmu, sehingga Sidin akhirnya menjadi pimpinan pondok Lirboyon itu. Jadi mengaji keluar dulu, intinya mengaji keluar, sekira peraturan pondok, sekira bujur-bujur amun selama mengaji di Ampun Kuitan. Anak rata-rata anak pengasuh itu bila mengaji Ampun Kuitan jarang berhasil, kecuali dasar anunya. Biasanya tuh di Jawa kayak itu rata-rata juga anu tuh. Kecuali witannya tuh dasar Allah kasyaf melihat anak kunang ini utuhnya terbukanya ilmu lawan aku. Tapi nang kayak guru di Gampa pun sekolah keluar dulu ke pemangkih dulu. Jadi guru di Gampa tuh bahari Sidin waktu kelas 4 SD, Sidin asa sekolah kelas 4 kan ketat peraturan nang abah nih. Kiai Ahmad Mugni Ayah Negara tuh keras mendidik anak. Jadi guru-guru tuh waktu Sidin kelas 4 tuh dibawa kawan menuntun film.
Film napa? Film Rhoma Irama. Nah, di bioskop Mbah Dun sudah menonton film Rhoma Irama tuh sidin gair bulik kalau sarki abah, lalu sidin lari kemana? Larinya ke Pamangki kan gitu orang. Jadi sidin masuk pesantren ke Pamangki. Jadi jaya napa anak nih ke sanuan hanya datang surat Abah Muhtar yang pengasuh hanya meninggal tuh babar bahwa ya nah anak pian di Pamangki. Oh jadi jaya takannya hanya lalu disuruh ayah murid-murid sidin untuk matari baju, matari keperluan segan guru di Pamangki itu. Akhirnya sidin 4 tahun di Pamangki itu, baru di Pamangki itu sidin ke Martapura pulang. Martapura Darussalam itu 6 bulan aja Darussalam doh. Kemudian di Darussalamat Mangunjaya tengah 2 tahun. Jadi guru tuh mengaji itu di luar tuh kurang lebih 6 tahun lah, 4 tahun di Pamangki, Martapura 2 tahunan, tahun 2 tahun lawan 6 bulan dari. Tapi kadang tamatnya ada tuh. Nah lalu sidin hanyar kembali anu kuitan, bahimat mengajin kuitan sampai jadi ngaji ini. Nah itu. Ya Allah. Al-Hikayatur Rabi'atu, cerita keempat. Fil himmatil aliyati, pada semangat nang tinggi dalam menuntut ilmu itu kunci sukses dia tak. Kunci sukses dia semangat tinggi, kada nang lemah semangat sedikit-sedikit ampi, sedikit-sedikit hendak ampi.
sedikit-dikit tentang ampe, hanyar di anui kawan tentang ampe sudah. Rugi kam juga rugi kam. Memang awalnya berat bang, awalnya berat pesantrennya. Aku merasakan juga awal tuh berat, sehari 2 hari coba jalani terus, akhirnya lah deh kakak kelas ikam nih wah ini. Jurang seorang nang sudah terdahulu sekolah tuh bisa ading kelas gitu, apalagi ading nah hanyar masuk gitu dibisai dipandiri saya kira betahnya. Jangan malahan disuruh ampe gitu. Wahukia dihikayatkan anna Syekh Kiai Abdul Karim Lirbuyu. Ya Abdul Karim ini sidin pendiri Lirbuyu, pendirinya Bahari sidin Kiai Abdul Karim Lirbuyu ini pendiri pesantren Lirbuyu. Wah ini punya murid 20.000 ke atas. Lirbuyu terkenal benar itu. Iza arada apabila sidin hendak ayashtariya bahwa sidin nukar kitaban kitab, yamshi berjalan sidin minal ma'had al Bangkalani dari pondok Bangkalan ila Kamal ke daerah Kamal Madura sana. Nah, wah ini ya jadi pinggir pesisir pinggir selat Madura itu. Nah jadi sementara orang berjual kitab itu di Surabaya aja, percetakan itu bagi nang suaka Jawa kayak apa jauhnya selat nang mesti dilewati untuk menuju Surabaya itu. Ada ini jembatan, ini ada jembatan Suramadu ngarannya. Bahari kan ada jembatan, jadi mahadang kapal, mahadang sementara duit kedada kapal kada mesti hari-hari, maka perlu segan kitab. Ada duit segan war kitapannya juga, ada kawas segan kapal segan ungkos kayak apa sih din, maka berjalan nih dari Bangkalan menuju pesisir Selat Maduran itu berjalan jauh, orang langsung ajarah tuh tahu kayak apa jauhnya. Nah kemudian thumma qatsa al-bahra, kemudian sidin mengarungi lautan, mengarungi lautan, sibahatan berenang, rakiban manunggangi ala syajaratil mauzi atas pohon pisang diulah. Ya Allah, pohon pisang diulah jukong bahari kamu lagi anak-anak ya bukan belarut mulai gadang pisang gitu. Nah iyalah bila banjir tuh rame benar gadang pisang tuh di itu nama ngarungi lautan nang membelah antara Surabaya lawan Madura. Berapa aja 6 kilo kah jauhnya? 6 kilo kalau nang jembatan Suramadu kan ini jembatan toh, ada Suramadu 6 kilo kah 5 kilo kah? Ada peparakan 6 kilo, maka lautan diarungi rakiban manunggangi ala syajaratil mauzi atas pohon pisang, liqillatiz zadi karena sedikit bekal sidin ila Surabaya menuju Surabaya. Kayak apa orang bahari itu kuatnya semangat. Wa kadzalika kayak itu juga yarji'u kembali sidin ila Madura sibahatan berenang juga artinya kada naik kapal toh, berenang tuh dibantu pangrakiban batu manunggang bebuat ala syajaratil maus atas pohon pisang tadi. Nah ini tuh berenang di atas pohon pisang. Nah
Kayak apa bang? Tangan bau cabak, anu mangayuh pohon pisang, di atas pohon pisang. Tangan bau cabak, kitabnya apa kayak apa? Adzan kitabahu, menggigit siden. Adzan hal keadaan menggigit siden kitabahu akan kitab. Jadi kitab dibungkus, ikut, kayak apa? Tangan kada kumenggut tangan bakayuh. Nah, tangan bakayuh nah mangayuh pohon pisang, ditunggang, pohon pisang ditunggang lah. Ditunggang, tangan nah mengayuh kiri kanan nah. Kitab nang ditukar di bang, diigut plastiknya nah. Ya, apa orang bahari nukar kitab. Nang ini nyata-nyata nyamannya guru nukaran kitab, ya tuh ada nukar kitab. Tapi berita nukar kitab bang. Ya Allah. Ada aja berkitab tuh ada ya. Nah, ya Allah. Adzan kitabahu, menggigit akan kitabnya. Li'alla yusibahu, supaya tidak mengenai akan kitab ma'ul bahri, ule banyu laut. Orang bahari. Jadi kitab ini bagus benar dipelajari nih, kamu sekira ikam semangat menuntut ilmu kayak apa orang bahari hingga jadi alim besar, ulama besar. Kada peparakan orang bahari kayak kita nih, orang bahari sekali benar menuntut ilmu, tapi tingkatnya nang begitu kuat. Akhirnya desa alim besar kada peparakan wayah ini alim orang bahari, alim orang bahari jauh. Wayah ini bujur fasilitas nyaman, apa-apa nyaman, tapi himmahnya kada kuat lagi. Himmahnya kada kuat lagi wayah ini. Wa hukiya anna Syekh Kiai Khalil Bangkalan al-masyhur bi syekhina dzata yaumin fi awwal syahri Syawal qala li tullabi ayyuhat tullab shaddidul hirasah wahmilu aslihatakum li'anni ra'aitu annal asada yaji'u qariba. Jam berapa sudah? Wahukia ini sedugin. Bagus. Saya kira ikam tambah semangat. Jadi diceritakan cerita-cerita tentang kayak apa ulama-ulama bahari nang sukses tuh, nang jadi alim, bahkan jadi wali, punya karamat. Ternyata kada semudah ada mudah juga mereka mendapatkan martabat nang tinggi itu, kemuliaan nang tinggi itu. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wad-dallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hdina tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.